Wewe mana wadjuha wapanga zana ngo zindro kango aminu kanga pvanu wasabuzi. Ngotsaho pare woyi yadje iho harumwa izo ikao leo ndo aminiyo. Ehe, yapvo tabu ilo yapvo enda yi. Kapvatsi hata mba tabu tsoka uyo ntsi piya. Apvenge ndugu zangu Waislamu tukufu. Iyo parenthèse ili ritsidjoletsa hakuu. Donc, ngarandzo leo, usiku wa leo, baada raonesa djana zila, ngarandzo ridje oneka ezo kweli. Ye manhaj. Au omparo. Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi. Yakaupara owanadamu. Emparo wa ukhawarij. Emparo wa utowa wanadamu oharimwa ye dini, na uwakafirisha, na uwapvwezitswa, na uwapvuhaze mali zahao ha dhulma. Ezo kweli izo ndrabo. Hapvaka izo nde zahambwa. Izo nde zahambwa tsi Docteur Badjar Filbahi. Sha iyo nde iwala watsorenga zindru zandzihwa. Iyo nde namna zandzihwa. Ye maadui wa Usilamu, ye makafiri, wandru wa pewu, warambuwa ukaya inde ndziya sabuzi. Donc, halafu apvo lazima kwatadjopva mndru nafasi, kwatadjopva mndru hama ndo nafasi. Ngono, apvo ngapvo wandziha, haina za wandziha, za humkadhibisha, na humwamba ndrabo na, donc, ngaridjo djari hakikisha, mama sa ngarendo ra, ngarihakikishao harimwa daraja za ilmu, sha tsi mwambo na bwabwabwa basi. Sha ha daraja za ilmu, na upvenuwa matso. Donc, ngamdjo uona uka est-ce que kweli, pvala ye hatsoka ukafirisho wandru, au zila ndrabo. Voilà. Ye nukta ya mwando oharimwa daraja iyo, ndo udjuwa ukaya oharimwa ze usul za tuliliya, oharimwa Ahli Sunna wal Jamaa. Ahli Sunna wal Jamaa, wao nde masahaba. Ne wandru wadunga masahaba hata, no wandru wawadunga yapvo. No wandru wawadunga yapvo. والذين اتبعوهم بإحسان. Wao ndo wandru wawadunga yapvo ha wema. Ahe, wao nda wao. Haya. Ye manhaji yahao. Afwan, samahani. Aywa. Naam. Ye izo kweli, ndugu zangu Waislamu watukufu. Afwan, yani usul, ze nshindzi za Ahli Sunna wal Jamaa, masahaba, ne tabiina, no wandru wadunga yapvo, au ndo pvanu rakaya. تحريم تكفير المسلم. Yende mishindzi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Ndo ukaya haramu, hoka mndru yakafirishe mndru Muislamu. Iyo nde nukta mwando mwandzo mdiriki. Connexion ngiyo. Connexion ngiyo. Allahu musta'an. Naam. Ngasi harumwa, yende kama laada siwonesa ishiyo, جوانب الوسطية في الدعوة، في دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه، جوانب الوسطية. Yani, ndo pvanu ngarandzo rihakiki rione ka kweli haka udépasser ze limite au haka harumwa ye ndziya yahe Ahli Sunna wal Jamaa. Ngadjo ziona apvasa. Bahi, oharumwa ye mishindzi ya Ahli Sunna wal Jamaa, ya thibiti. Ndo udjuwa ukaya, ndeka yo haramu ho mndru ukafirisha Muislamu. Yo haramu ho mndru ukafirisha Muislamu, ikao ngufanyo dje, yani ngufanyo maaswi. Yani, yo haramu ho mndru ukafirisha. Yo nde mishindzi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Yo haramu ho mndru ukafirisha Muislamu ikao ngufanyo maaswi. Ekaya, ما لم يعتقد استحلالها أو استحلالها. Ekaya ye mndru ola kadja itakidi uka pvala ye maaswi yala yo halali. Kapvatsi taabu, udjo ufanya. Iyo nde maana Alimamu Tahawi, Alimamu Tahawi wo imamu mhuu kabisa. Mi ndo ishiya Aqidatu Tahawi. Mwengoni mwa wanazioni wahe madhhab Al-Hanafiya. Basi Al-Imamu Tahawi ngwambo ka, ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب. E Ahli Sunna wal Jamaa wo kwakafirisha mdru yamba لا إله إلا الله ha dhambi, ما لم يستحله. Eka yale dhambi lila kadjalihalalisha, kadjamba ka pvanu inu halali. Yaani ngwende, yaendelea. Haonesa zasa tsena sha ngarandzao rende ha upesi. Yapvo, owandru ikao leo, ngwendo mbiyo na ukafirisha, wao hambwa makhawarij. Wao ndo wandru ikao, wamba ukaya mdru ya muislamu yafanya dhambi kuu, yapvo mdru uwo, apvo wande hakafiri. Wande hakafiri. Wao makhawarij. Wo tsi Ahli Sunna wal Jamaa. Firqa ikao ipangiha rangu wakati wa al-Imam, al-Khalifa al-Thalith, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ya. Donc, izo ndrongoo za tarikhi zinu djina, karitsundjia iho. Sha wao ndo wandru ikao, e manhaji yao, ngwakafirishao Waislamu, harumwa haina dhambi kuu ikao leo ndo walifanya. Yawe makhawariji, wadungwa ni wandru wendji, ikao leo wadungu yapvo, waendelea, na kaya. Na, apvenge yapvo, ndugu zangu Waislamu watukufu. Ekaya, renda ndzara i redjei, uharimwa izo ikao leo, Imamu Tahawi na wadunga yapvo, mathalan, al-Imamu Ibn Taymiyyah, rahmatullahi alayhi, ولا يجوز تكفير المسلم. Maskini, Ibn Taymiyyah woyi, rahmatullahi alayhi pvahe, hambiwa ukaya nde kenu wakafirisha wandru, al-Imamu Ibn Taymiyyah. Hunu tso yadjamba ka ولا يجوز تكفير المسلم. Ibn Taymiyyah, ولا يجوز تكفير المسلم. Yo kayidjuzu hukafirisha mndru muislamu بذنب, ha dhambi. فعله, yalifanya. ولا بخطأ أخطأ فيه, au khata. Foti yayi yafanya, harumwa uislamu. كالمسائل التي تنازع فيها أهل القبلة. Ama nde masaili ikao leo, wanazioni, yaani waislamu washindana. Yapvo kena ukiri leo nikafirisha wewe harumwa masala ikao wanazioni washindana. Ikao wanazioni washindana. Hama baadhwi za masail. Harumwa janibu yahe tawassul. Yo ngaridjo udja rionese kamwe ngapvendzo wakati. Tawassul na, inshallah, ngaridjo essayer rieleze mbapvi harumwa daraja yi. Ha janibu zindji ikao wanazioni washindana. Leo wamba inu kadha, inu wamba kadha. Donc, yawo masala ikao mdru kadji ukafirisha wanu. Yo nde asli. Al-Imamu Nawawi, rahmatullah alayhi, harumwa sharh Sahih Muslim. Hamba, مذهب أهل الحق أنه لا يكفر أحدا من أهل القبلة بذنب. منهج أهل الحق، يعني منهج أهل السنة والجماعة. Yani, yapvo yo ndaila uyo At-Tahawi yaonesa, Al-Imam Ibn Taymiyyah yaonesa, Al-Imam An-Nawawi, Shafi'i, rahmatullahi alayhi, ndizo pvahe yadja onesa. Kaya, si, yani, ye madhhabu ya Ahlul Haqi, ndo ukaya mwanadamu ikao leo hafanya dhambi, na yenge Muislamu, yeka kakafiri, hasababu ndizo. Hata Ahlul Ahwa wal Bid'a. Yeka kakafiri, hasababu ndizo. Sha ya ukafiri ngodjao harimwa mdru ikao haharaya ndrongoo ikao leo, yani ngedjulihani hao harimwa dini bidharura. Yo nde namna Al-Imamu Nawawi yebo haonesa zasa tsena harimwa sho shinu usho shahahe, sha pvo yo ha ufupvi. Apvasa, rivumbua majahabidha tsawa wararu. Al-Imamu Tahawi, Al-Imam Ibn Taymiyyah, Al-Imamu Nawawi. Na wasa tsena. Yo nde asili yahe manhaji Ahli Sunna wal Jamaa. Lazima wanu wahamba. Afwan. Apvasa inu, ngandro raredjei. Muhammad ibn Abdul Wahhab, bahi. Hadunga ndziya inu. au hakhalifu ye ndzia ya Ahli Sunna wal Jamaa, uharima ukafirisha wanadamu. Hama nde namna zahambwa ni Docteur Bajarfil ukaya, hakafirisha harenge aya za sisiziwe makafiri, yaani aya zaka urongoze makafiri, hazirenge, hazisisiza o Waislamu, hazirenge, hazidjaaliya ukaya pvala ngazifanao no Waislamu, hawakafirisha. Yetsodjo ukafirisha comme ça. Ngaredjeyo. Izo kweli au izo ndrabo? Ye Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ye hadungu ye ndzia yahe Ahli Sunna wal Jamaa, uharimwa ye daraja inu, harimwa ye takfir, umkafirisho au kadjadunga ye ndzia iyo. Eka rendo redjeyi, ndo udjuwa kaya, eka mndru ngwandzo adjuwe mndru, mndru mdjuwa haye, ye, izo ikao ndo yahamba, yo nde aswili. Yo nde nukta ya mwando. Ngwandzo undjuwe. Emi ndopvi. Harimwa ndrongoo fulani. Kutsutsaha wadjuwa ka emi mi tsamba ndrongoo hindri. Wandru wanu waremao ye mwalimu woyi, rangu ndele pvandza ilo wakati yalona mu hata na leo, ngwatsingo utunga. Na urenga izo zatungwa. Ili yakaziwa. Sha kwatsu redjeyi izo yeye yahamba. We yaka ngarandzo rimdjuwe, apvo lazima riredjeyi izo yeye yahamba, ye hamba. Uharimwa ndrongoo fulani. Ye harimwa ndrongoo fulani hamba. Apvo ndo pvanu yadjo ubidi rimdjuwe. Ngarimdjuweo harimwa izo yeye yahamba. Sha tsi ndizo wandru wahamba. Tsi ndizo wandru ikao leo ndo wamkaza. Khasatan nde maadui yahahe, hama nde namna yazamba waye, ula Sheikh. Basi, eka rendo redjeyi. Uharimwa ar-rasailu shakhsiya, yaani ze rasaili zahahe yeye, za Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, yado zandziha, iwa waye nde yazandziha, ho mhono wahahe. Eka rendo redjeyi harimwa ze risala zahahe, ngariparisao ukaya, ngwambo, na mrenge nda zindizo yambao, tsi ndizo Bajarfil no wandru wadjine wambao, wakahumkaza, wamkazao, wenda wasoma nizo makafiri ne maadui wahahe, ngono wala wa mamushirikina, no wandru waka waabudiye makaburi ne masinamu, ngono wakahandziao harimwaye zadja zamba ukaya pvala ngukafirisho Maislamu, na mrenge ba zindizo yeye yambao, zinde zaroha harimwa ye hanyo hahe, nizo yeye yandziha, nda zinu, ikao leo ndo namba. Apvo ndo pvanu tsuka humdjudje. Ye ngwambo ukaya, uharimwa ar-rasailu shakhsiya, ye safha ya 11, yaani ye page 11, ar-rasailu shakhsiya. Iyo yahahe yeye, sho shahahe yeye. Eka mwende harimwa ye page 11, iyo yahahe waye, nda yeye nde yandzi. Witsi mndru djine, ngarandzo rimdjudje yeye, ngarandzo ridjuwe ye akida yahahe, nizo yaaminiyo, uharimwa wo ukafirisha wo wanadamu. Apvo lazima ridjuwe izo yeye yahamba. Ça, c'est très important. Sha karina udjo ndera renge sho sha mndru fulani, au mndru kadha, la, nda yeye hamba, harimwa ye sujet yinu. Basi, hangwambo ukaya, wala ukaffiru. Na mwishiye. Tsamba, inu ar-rasailu shakhsiya. Uharimwa ye page ya 11. Harimwa ye page ya 11. Ngwambo ukaya, wala ukaffiru, yewe. Sabu wanadamu wamkazao ze ndrabo zinu. Sabu wanadamu wakazao Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi ze ndrabo zinu. Oh, badi bo bangwe ni kiyama ngapvo habari. Hamba wala ukaffiru ahadan min almuslimina bidhanbin. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, she, Docteur Bajarfil hamba hari ngo kafirisho wanadamu. Tso ingu djihani. Tso ingu djihani. Hamba wala ukaffiru ahadan min almuslimina bidhanbin. Hamba mimi, mi kakafirisha au ntsu kafirisha mdzima itsoka uwontsi piya. Uhari, ngoshiyo ahadan. Mdzima itsoka uwontsi piya uharimwa Waislamu, bidhanbin, ha dhambi. Wala ukhrijuhu min dairati lislam. Wala ntsu watowa uharimwa le dzingizo laho Usilamu.